Արդ, Տէր զօրութեան, մեծութիւնն ահեղ, հաստատիր հաւատ ու վստահութիւն կործանուածիս մէջ, որպէսզի կոթողն յուսահատութեան վերջ խոյանայ որպէս ազդարար ծածուկ ախտերիս։ Բաց, հզօր, գթած, աչքերիս առաջ կեանքի ուսմունքը քո ամենաբուժ, որ կորստական բողբոջներն իմ մէջ արմատի ցնցես կամքիդ մանկաղով։ Պետրոսի նման, Աստուած բոլորի, կամեցայ քայլերս ուղղել դէպի քեզ, խորասուզուեցի։ Սակայն աշխարհիս մեղսածուփ ծովի խօլ յորձանքներում հասիր օգնութեան եւ սասանուածիս մեկնիր ձեռքը քո ամենակեցոյց։ Քանանուհու պէս աղեխարշ ձայնով սրտիս խորքերից պաղատում եմ քեզ, որպէս սովատանջ ու ամենաթշուառ կաղկանձող բիշան։ Քո ամենազեղ ու ճոխ սեղանի հացի փշրանքից բաժին հան եւ ինձ։ Դու, Տէր, որ եկար, որպէսզի փնտռես ու կեանք տաս նորից կորուսեալներին, փրկիր նիւթեղէն խորանն իմ վշտոտ, դառնացած հոգու, քանի որ քոնն է եւ մեծութիւնը, եւ զօրութիւնը, եւ յաղթութիւնը։ Դու ես քաւութիւն եւ բժշկութիւն, եւ նորոգութիւն, եւ երանութիւն։ Քեզ վայել է փառք, երկրպագութիւն յաւիտեանս։ Ամէն։